Xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi', aj Mayab', aj Ralch'och'. Jun k'anjel re sahil ch'oolejil, re na'leb'ak ut k'a'uxlak chirix xyehom ut xb'aanuhom laj ralch'och', xb'aanuhom ut xyehom laj q'eqchi'. Chan xeril ma sa sa' eech'ool, ex qana' qaawa'? Ma chi anchal eech'ool xek'ul leemaatan xk'e li qajaw anaqwan? Xk'e leekawilal Xk'e lee roq eeru, xk'e lee yu'am, ma xexb'anyoxink? Chalen li hoonal a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal nakanaak cheroxb'eeninkil. Laa'in aj Andrés, Andrés Ixim, tz'aqal yo'lajenaqin sa' k'aleb'aal a'in Bolokol, San Luis Petén. Li patz'om chirix li esilal li neke'xk'utb'es, li neke'xye qe li loq'laj ketomq re li loq'laj tzuul taq'a ut jo' ajwi' wan ajwi' re li ochoch. A' li naqanaw laa'o, li nanaw laa'in, qayehaq jo' naq wan junaq xnimal ru ch'a'ajkilal, wan junaq xnimal ru yajel, mare chare sa' aab'een, mare yoo chaq xk'a'uxlankil aawix, Naru nak'ulunk qayehaq xb'een tz'aqal li mas naqal na'aatinak yaal li warom. Naq xawab'i naq xk'ulunk jun warom, mare xk'ulunk jun sut, ka' sut, chiru jun q'oqyink, mare wulaj, mare kab'ej kama'an chi chik, kawresi aawib'. A'an ninye reheb' li komon, yo'oon wanqat re naq ink'a' tatt'ane'q sa' yajel, mare ch'a'ajkilal, mare k'a'ru yookeb' chaq xk'uub'ankil chawix. Pues, k'a'ru taab'aanu? Tattijoq b'ar wi' naru naq t-elq chawix jo' najtil qayajel, la ch'a'ajkilal, li k'a'ru yoo chaq xyeeb'al aawe. La ketomq a'an moko yal sachal ta, moko yal maak'a' ta b'ar txaqliiq te'ruuqatq chi che' jalan. A' traj naq taanaw a k'a'ru yoo chaq chi chalk chawix, ab'an wan qe laa'o moko naqatzol ta rix k'a'ru K'aru tawi' naxye ketomq a'an? A'an xb'een rik'in rik'in jo' naxye, rik'in li warom, kama'an ajwi' rik'ineb' li kok' li kok' xul li naqaye re li kok' mes, kama'an ajwi' nake'xk'am chaq esilal, nake'ok chi xketb'al rib', nake'ok xyok'b'al rib' mare sa' xb'een qochoch, mare sa' xb'een qatz'amb'a, mare sa' xb'een qach'aat. Kama'an ajwi' yajel ch'a'ajkilal naxk'am chaq sa' qab'een. Tz'i'. Eb' li tz'i' naqaye wan sa' li ajleb'aal re li ajleb'aal kutan re li qapohol qachahimal laa'o. Naqatz'i' kix'ok chi ku'te'ek, kix'ok chi yaab'ak, moko ya ta jot'ok ta re, moko ya ink'a' ta xwa', moko ya ta yookat ta chi raalinankil. Yoo xyeeb'al aawe, yookin xyeeb'al naq wan jun xnimal ru esilal nat'ok chaq chawix. Taakawresi aawib', yo'on wanqat re naq nak'ule' ta moko taak'ul ta li k'aru yooq xyeeb'al. Jo'kaneb' ajwi' li yak malaj li misipim naqaye re sa' qaatinob'aal arin Petén. Mare wan xtoq aab'e chawu Taak'e reetal b'ar kichalk, ma sa' seeb'aal, ma sa' tz'e. Wi sa' seeb'aal xiko'o, mare b'ar xik aawe sa' junaq ch'utam, mare b'ar xik aawe sa' junaq aak'anjel jo' nakataw chaq ch'a'ajkilal aran. Ahora wi sa' seeb'aal ki'el xko'o sa' tz'e, mare wan raj ach'a'ajkilal, mare wan raj ani yoo chi ch'a'ajko'k sa' aab'een, mare wan raj ani traj aaramb'al, Moko wank ta xmetz'ew chi xb'aanunkil a k'a'ru yoo chi xk'a'uxlankil. A'an nantaw ru chirix a na'leb' rik'ineb' li kok' chak, wi ya ta jot'ejeb' ta ru, wan naq te'xtooqi xb'eheb' mare xxaq rik'in sa' aab'e ut taaxib'e pero moko ya jot'ej ta ru. Wan k'a'ru te'xyal aawe. Li kok' k'anti' kama'an ajwi', a' yaal naxye k'a'ru chi k'anti'ul wan tixram aab'e, wan tixye aawe matxik chik, wan jun ch'a'ajkilal aran chi uub'ej. Xink'ul laa'in. Xinb'eek sa' k'iche' wan wi' o'laju chihab' toj lajeeb' xka'k'aal hasta ka'k'aal chihab' wan ke xinkanab'. Laa'in aj yo aj b'e sa' k'iche' jun xnimal li xul mama' kaqwaal chanko re xnimal k'anti' kixram inb'e chiwu. Xb'een xram inb'e xinkoho xink'ot b'eenaq ut inkamsi ta porque laa'in aj yookin chi tzolok chirix li na'leb' a'in ut inkamsi ta xinkoho xintoq ajwi' li eetaxul a'an b'ar xinkoho xo'xram wi' chik inb'e. Xwil chi kama' xinq'aj wi' chik chaq sa' b'ar x'el xinchal raj wi' chik chi najt ak wank wi' chik aran. Entonces k'aru wank jun xnimal ru ch'a'ajkilal chiru k'a' traj tinxkol yo chi aatinak we. Yab'al laa'o wan naq naqaxuli qib', inxuli wib' innume' xik ink'eb'al chi najt ut inkanab' li xul. B'ar taawaj o wank jun k'uluj ib' rik'ineb' li komon li qakomoneb' ajwi' xe'wank sa' li yalok u junxil rub'el pim. Xb'aan naq laa'in moko sa' xch'ooleb' ta na naq laa'in aj k'aru tinye aawe aj kookox a' malaj eb' laj ex patrullero li xwank chaq junxil haye' ine'x'isink yu'am sa' k'iche' eb' li komon a'an. Us tana moko kanko tinpuub' naq ine'xtaw, toj yookin sa' ch'och' ant'in puub' chinaj. He' k'ulun li komon, nakil ak wank aj jun sa' nakil aj jun ak wank chink'atq, nakil aj jun ak wank chinseeb'al, b'ar kikin. Waklen chankeb' che, eb' qachaq'achil. K'aru yookat arin? No, oh, cheriib'ankil ewu ut xk'aak'alenkil junaq inhalaw chankin a'an. B'aanu usilal ayu anaqwan, anaqwan ajwi' ajen ink'a' nakatxik. Pues jo' li chanchan naq moko tatq'ajq ta chik chankeb' che. Laa'at xtaqlateb' militar chankeb' che ut chanchan ink'a' chach'ina halawib' chaq wajom. Axul ara xintzol at inye eere naq numtajenaq xwankil kama'aneb' li so'sol, kama'aneb' paap, kama'aneb' pich' naqaye re li pich' a'an mas xk'ab'a'eb' wan esilal neke'xye qe moko yal taqo'ok ta reheb' junxileb' li tzentzerej naqaye re nakaawab'i xkokla chi yaab'ak eb' li mama' li mama'il eb' li yuwa' neke'xye aak'ulunk chaq re qech'alal chankeb' ut yaal taawil mare wulaj mare kab'ej mare xk'ulunk aachikan mare xk'ulunk aamama' mare ani chik kik'ulunk yaal naq li ketomq li nake'eek'ab' a'aneb' aj yehol esil wan aj yehol esil chaab'il wan aj yehol esil ink'a' chaab'il pero laa'o chik qatzol rix chiqajunjunqal li k'a'ru qil a' yaal naxye li k'a'ru toxe'qak'ul toxe'qataw li naxinye re laa'in ak yookin chirilb'al naq li esilal rik'ineb' li ketomq xinye re xtoq aab'e pues yo'oon wanqat mayalat chik chi ch'olch'o ta naq jo'kan naq a'an b'ayaq a'an li tinye re mare ink'a' xnaab'alil li nannaw wiib' oxib' ajwi' kama' tinye re pero ab'an li nawil li nanyu'amin li nank'ul li nantzol li rix a'an aj jo' naxye li yookin xyeeb'al eere. Kajyan, b'antiox eere.